Ukioq manna 1985 septembarip 22-anni sapaammi Ammassalimmi oqaluffitoqaq naggammik naalagiarfigineqarpoq. Ulloq taanna oqaluffik ulikkaarluinnarsimavoq. Taamaattumillu naalagiariat ilaat ilarpassui silamiiginnartariaqarlutik. Ilami kikkulluunniit pisussinnaasut tamarmik oqaluffimmut ornigussimapput oqaluffitoqartik naggammik inuulluaqquniarlugu. Utoqqaat, inuusuttut meeqqallu. Pingaartorsiornartumik naalagiaqatigiinneqareermat ilagiit oqaluffitoqqap silataani katersuupput. Tassanilu tussiaqatigiinneqarpoq tussiaqattaartartut Gert Bivaamit siulersorneqartut tussiarmata. Taamatut pingaartorsiornartumik ilagiit naggammik Rüttelip oqaluffiani naalagiaqatigeereermata angerlakaareermatalu uagut oqaluffiup ilua alakkarparput. Siullermik aana takusinnaavarsi oqaluffiup umiarsuaa. Taavalu altari. Kuisivik, kuisivik tassa taanna oqaluffittaamut ingerlaqqittussaavoq tunngavia kisimi pinnani, tassa tunngavia, ilimanut tunngavissaa tappavani inissinneqareersimammat. Pattagiatoqaa. Kiisalu aana Rüttelip assinga. Tassalu Rüttel tassa taanna palasi siullerpaaq. Ammassalimmi palasiusimasut siullersaat atsiullugu oqaluffik manna 1908-mi atoqqaartinneqarsimavoq taassuminnga namminermit palasimit. Rüttellu ullumikkut uumagaluaruni qanormitaava uunga oqassagaluarpa? Sapaammi septembarip 29-anni 1985 ullormi oqaluffittaasap atoqqartinneqarfissaani Ammassalimmiut itileriallaramik illoqarfitsik apummik qallersimasoq. Kisiannili apinera nuannequtaaginnarpoq. Tassami anooqanngivilluni sallaatsuararsuarmik apigami assukkersorsimasullu illoqarfimmit tamarmit aggiapput aqquserngit quasarujukkaluartut. Maani Ammassalimmi aqquserneq tassa siungajaarsuugamik qularnanngitsumik kameqarluni pisuffiginiassallugu naalliunnakkuussagaluartut, taamaattoq meeqqat, ataatat, anaanat aanaallu tamarsuarmik naalagiartukaapput. Oqaluffittaaq tallimanit teqeqquartoq massakkut siullerpaamik Ammassalimmiut tussiarfigisussanngorpaat. Oqaluffittaaq taanna soorlu oqareersunga tallimanik teqeqqulik issiaqarpoq inunnut 400-nut naammattunik. Kisiannili nikorfasoqartillugu soorunami inuit suli amerlanerusinnaallutik. Organistip Valter Jensenip isaatitsilluni pattannerata nalaani ingerlaaqatigiit oqaluffiup tungaanut ingerlaarput. Erfalasuusarput spejderit ilagiillu. Qeqqani qaqortulik tassa arkitekti Holger Jensen oqaluffimmik titartaasoq, taavalu palasit siulersortigaat provsti Richard Petersen. Kiisalu taassuma tunuaniippoq ullumikkut palasinngortinneqartussaq Aron Davidsen. Ullumi taamatut pingaartorsiornermi ajoqit palasisillu oqaluffimmi assuutigisartakkatik atorpaat. Ingerlaaqatigiinnullu ukununnga ilaajussagaluarput taqqinartoq kunngikkormioq prinsesse Benedikte ilaalu, taavalu aamma nunatsinni naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt nulialu kiisalu oqaluffeqarnermut qullersaq Steffen Heilmann nulialu. Kiisalu nunatsinni vicebiskoppi Christian Mørch ullumikkut oqaluffimmik uuminnga toqqaartitussaagaluaq aamma tikinngitsoorpoq. Tassa ippassarli tikittussaagaluaramik ullaarli nalunaarutigivaat ullumikkumut aamma pilersaarutaagaluartoq taamaatiinnarneqartoq. Forventede, at deres opstandelsesdag nåde og fred vorte rigeligt udgydt over dette sted. Amen. Taava illit manna Naalakkamut immikkoortitaq atoqqaartitarput. Ilagiissinut maanimiunut tunniuppara. Kristumiusunut atoqqullugu, paaraqqullugulu. Guutip oqaasianik tamaani kippartuuteqartitaasut, maani ivertitaasut, kingornalu ivertinneqarumaartut, tassani ilagiinni kikkuartugut silluartaqqullugit. Maannakkut oqaluffimmi takussagut tassa oqaluffiup pitsartaasua Holger Jensen, sanianiipporlu Tasiilap borgmesteria Ole Mathiassen. Qilaavuta pinnersarnera misissuataariartigu kimmut tassa qilaavata pinnersaataa. Unalu naneruusarfik tassa oqaluffitoqqaminngaanniit maanga oqaluffittaamut inissinneqarsimavoq. Kuisivik taanna oqaluffitoqqaminngaanneerpoq kisianni tunngavia Akahøemit suliarineqarsimalluni. Aaltari qilaanngusaasaqarpoq qisummik aammalu iigaa qisuulluni sanningajortaalu aamma qissiamit sanaajulluni. Palasip seeqqumiarfia qaarivaa natsersuaqqap amia sinaanut aamma amermik pinnersarneqarsimalluni. Kiisalu aamma seeqqumiarfiit allat tassa aaltarip sinaaniittut ilagiit seeqqumiarfii taakkua aamma taamatut pinnersagaapput mersorneqarsimallutillu Juliatta manikullammik. Oqaluttarfik saavani allassimavoq Eqqissigitti. Kangimut qilaavata pinnersaataa qimerlooriartigu. Umiarsuaq umiartornermik ilinniarfik Maratse Tikilap assilillugu sanisimavaa oqaluffitoqqamullu tunniussimallugu maannalu maani nutaamiilerluni. Tassalu oqaluffittaaq toqqaartinneqareermat ilagiinnullu tunniunneqarluni aammalumi palasinngortitsisoqareermat ilagiit palasit ajoqit imminnut pilluaqqusaqattaapput. Palasinngortinneqartoq Aaron Davidsen aajuna tassuugu immaqa qannerusunngorlugu takusinnaassavarput. Oqaluffiup ilua aatsaannguaq pinnersarneqarsimasoq takutipparput. Tassalu oqaluffiup qilaava qalipallugu pinnersarneqarpoq kiisalumi aamma aaltaria pinnersarneqarluni arnamit tassa aajuna Aka Høegh pinnersaasuuvoq tiimerparujussuit atorlugit suliarisimavaa. Aammalu ilagiinnut sinniisut pilluaqqusaqattaarneqarput. Unnugu eqaarsaarfimmi nalliuttorsiornermut atatillugu nereqatigiinneqartussaavoq ilagiit sinniisaat qaaqqusallu allat. Tassalu ajoraluartumik Qaaqqutit avataaninngaanneersut ullumikkut tikinngitsooramik ilaasinnaanngillat. Sila nuannerseriaannavissimavoq, nittaallarunnaarsimariarami. Kisianni quatsikuussimavoq tamasalu mianersortunnguamik. Sivinngajaakkut oqaluffimminngaanniit aniapput. Tassa aana Aaron Davidsen palasinngorlaaq. Kisiannili Ammasalimmi takornartarinngilaat tassa qangali tassani Tasiilami ajoqiunerugami. Ila illu pinnga aappaluttoq napasuliartalik sanammasulli assut manna eqqarput inoqartalerpoq. Ingammik sapaammi. Oqaluffittaarsi illit qanoq igiviuk? Nuannariraa. Qanoq sapaat tamaasa naalagiartarpillit? Uanga uani qanga teknikkama ima taanna oqaluppigaluarput alatsuleqarami sapaammi tassani naalagiartarpugut. Piumagaangatta aatsaat naalagiartarpugut tassuuna uani Tasiilami Eertalimi naalagiartaratta. Qanga tuttuani. Kisianni tamatta naluara aqqutaat iluarsarsimanersoq naluara. Tassa qaatsukkut tusarnaartaraluarassi. Qanormi oqaluffittoqaq maqaasissamaarpiuk? Maqaasissanngiviuk? Una nulaanerani aamma iigittornannginnerani iivittortut takanani ulukkaartarnerani kisianni taanna una qujanaqaaq nutaamik iiveqqat amerlinigaluarpata ulikkaarniviangeqqitartoq. Illit sumi inunngorpit? Tasiilami inunngorpit? Qernertuarsunni. Qernertuarsunni. 1913. Qangali tamaanga nuukkavit? Ima 21-eqqaani tamaanga nuukkamuppa. Suna inuutissarsiutigigaluarpiuk tamani? Tamaani sulisuugatta napparsimammi sulisuuttunga aatsaat sulinera ukiut naammassimmata pensionerama aatsaat tappia napparsimammi suliinnarpunga. 36-mi suleqqaalerpunga napparsimavimmi. Kuisitsigassi. Qanoq ilaasoqarpa? Victoria. Qanoq? Victoria. Victoria. Aamma illissi? Suu. Qanoq ilaasoqarami? Erling. Qanoq oqaluffittaarsi qanoq igivisiuk? Ajunngitsunik oqartinnagu kaaviinnartariaqarpara kananinngaanniit, oqaluffimminngaanniit eqqissisimaartut aamma ngilittuni tattaalaat mertertiaamukua kuisitsi qianngitsuupput puumingaajannginnami. Imaakkut anginerani ilua kaaviinnartariaqarpoq. Aamma kaaviinnartariaqarpoq. Siullerpaamik kuisitsivisi imannak allamik? Aatsaat siullermik kuisitsivugut. Pilluarit. Qujanaq. Illimmi aatsaat kuisitsivit? Pilluarit. Qujanaq. Siulleq. Nipin sortinniarpaa aat. Aana Avat. Oqaluffittaaq illit qanoq igiviuk? Nuannaaqaaq. Illit tamaani inunngorpit? Ii. Nunatoqarpunga. Qanoq? Nunatoqarpunga tamaani. Naa, sumi najugaqarpisi? Kunani Amandusvejimi. 292. Tassa ernuta una? Ii. Aatsaat siulleq? Ii. Hilkakki qilernaat ernilaavakka. Taakkua pingasut aamma atta aana aamma talanngilaamartut. Tassa tamaani inunngoravit suli qimanngiliuk Tasiilaq? Qimannikuunngilaq. Qimannikuunngilaq. Pulaartarpunga sumuluunniit kilaaliartarpunga pingasoriarlunga Danmarkiliartarpunga ataatsiartut. Ilaquttakka qanoq ornittarakka. Aamma illit oqaluffik kajuminnaraat? Suu. Sapaat tamaasa immaqa. Nuannaaqaaq. Ii.